Ministériu Públiku husu Tribunál atu fó justisa ba membru F-FDTL ida ne'ebé sosa tutan kilat anin husi indivíduu balu. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili segunda ne'e realiza julgamentu ba krime reseptasaun simples ho forma konsumadu, ne'ebé komete husi arguidu membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ho inisiál MDZG. Iha sala julgamentu, arguidu konfirma faktus ne'ebé sita iha akuzasaun, katak iha fulan Novembru tinan 2021, arguidu hetan informasaun husi Facebook ho ID ida naran Laorai, mak fa'an objetu ne'e ka kilat anin, nune'e arguidu kontaktu diretamente ba indivíduu ne'e, maibé arguidu la hatene nia naran. Nune'e arguidu konsege hasoru malu ho indivíduu ne'e iha parte Audian, hodi sosa objetu ne'e, maibé arguidu ne'e la husu tuir kilat ne'e mai husi ne'ebé. Arguidu sira halo tranzasaun fa'an no sosa objetu ne'e iha oras tuku 10 kalan, tanba ta'uk autoridade sira atu hatene. Arguidu sosa husi indivíduu ne'e hamutuk haat. Hafoin arguidu konfirma faktus, tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu fó justisa ba arguidu, tanba arguidu sosa tutan de'it objetu ne'e husi ema indivíduu. Entretantu, defeza husu tribunál atu absolve arguidu, tanba la iha indísiu sufisiente katak arguidu komete krime ne'ebé imputa ba nia. Hafoin rona parte hotu, tribunál marka fali ba loron 29 fulan Dezembru tinan 2025, hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.